Ulun makan di piring ja gitu. Diatar Janah langsung oleh Husin ke rumah, laksana mengambil kain dalam lipatan. Kaya itu membawa anak urang, ding ai. Hormati orang tuanya, bawa secara baik, antar kembalikan ke asalnya. Balik Husin ke rumah, langsung batimbai ke tempat tidur. Sepatu masih di kaki, kupiah masih di kepala, rokok masih di muntung. Mandangar maragung, Husin tasingkukur. Napa, Sin? Napa, Sin? Ikam ni macam-macam pulang. Handak tulak ka undangan bacari bibinian begini. Sudah ada datang begitu, tulak begini, datang begitu, begini begitu, begitu begini. Begini begitu. Apa, Sin? Mama bila sayang lawan ulun, Janah jangan sampai dimiliki laki-laki lain. Bila Janah sempat dimiliki laki-laki lain, satu kemungkinan besar nyawa ulun taruhannya. Umai nak, umai nak, jangan nak, nak, jangan nak, jangan, oh, alah, anakku. Uma, umanya begulung-gulung menangis dengan anak handak bunuh diri. Gelembung hingus. Ras mamaus ka higa, melacung kucing kana. Wow, jar kucing. An bahasa kita tuh bungul aja. An orang tuha mendengar anak handak bunuh diri, melacung-lacung umanya menangis, datang bapaknya, unjuki jua bapaknya parang, bebunuh seorang kumuar. Aku nang ngaran kuitan ni nak ai kada singut kawat ku lawan. Jangan handak dipintari ikam kan anak. Dustaku lalak jar Husin. Demi anak ni, demi anak. Hari hampir gelap. Jar nang bini, susun bapaknya duit. Susun duit ganal pada tuyukan salon nih. Andak ka unta mati, unta mengayut. Anakku bahinak kebanyakan duit membawa. Demi anak untuk memperjuangkan. Rela haja bekurban tenaga, handak kada hakun jena tulakan laki bini. Cuba contoh pian, suruh anak, suruh pian. Ayo nak, pang tulung jua abah tukarakan nak ai budrik, abah sakit kepala. Muyak abah ni budrik haja, nah jinit ni ja nah. Anak tahu kakanak wahini pian. Berangkat lagi mamanya Husin. Sampai ke rumah Janah, ketuk lagi pintu. Assalamualaikum. Mamanya ngintip di lubang, takajut. Banyu Janah, mamanya Husin pulang datangan. Umanya maambil duit samalam sako. Tamparan dari aja bapaknya. Anak saurang diangkut urang unjuk buka lawang namparnya. Aku pacang dipintari urang ni susingut kawat gin kulawan. Apalagi nang kaya Upik nang halus nih ha. Buka gin lawang. Buka lih mamanya Janah pulang. Napa mamanya Husin? Maambil duit samalam kah? Astagfirullah. Ini nang batuyuk ni salon. Lain duit. Satu kata Janah berkata mau menikah dengan anak Husin. Kekayaan jadi milikmu, semua uang. Pian amas handak berapa ton? Pernikahan kada perlu di kampung kita ke kuta. Catatan, asal mau. Siapa nang kada handak lawan duit? Hakuni ja bapaknya. Nah, ikam ni hakuni pulang. Ikam tahu lah urusannya. Oh, urusannya. Munnya kada hakun, bungul ikam kah hakun? Hakun kah? Hakun lah. Jawabannya kada hakun, kada no. Datangi pulang Janah. Waalaikumsalam. Sayang, dasar nasib untung datang di ikam, nak ai. Nah, jadi kita nasib hidup ni kadang-kadang kada untung di bini, bisa untung di laki. Nah, makanya bibinian tu disuruh balaki. Tahulah nasibnya umpat di laki kena sugih. Oh, kada untung di laki, bisa untung di bini. Nah, makanya lalakian tu jangan terlalu lawas, mun ada aja duit babini ha. Tahulah nasib kena kaya datang di bini. Oh, misalnya laki bini kada untung, siapa tahu untung di anak. Nah, makanya disuruh kita ni baanak. Oh, misalnya anak kada untung jua, nah tu bungul sarumahan. Ya tahu lagi tu ulun kisahnya. Ya saudara ketiganya tu kada untung. Napa, Ma, maksud pian untung ulun? Alhamdulillah, nak ai, kami punya anak lawan ikam ni. Tu nak duit nang di luar tu. Balaki lah, nak lah. Tu nak kakawanan ikam waktu ikam sakulah sabangku tu di SD ikam. Urang dua ada anak. Tu nah waktu ikam kuliah tu, dalapan urang cucu dah. Dikira ikam wanita talaku, kada kira urang. Balaki lah, nak lah. Jangan ikam buang air di tajau menunggu hujan di langit. Kada tantu, nak ai. Kakayaan sudah di ambang mata. Bila kau mau kita jadi orang kaya, perlu apa lagi kita? Menangis Janah. Ibu, kalau ibu ingin kaya karena ulun, silahkan. Tapi seandainya aku nikah dengan Husin, kaya pian, bukan ku karena Husin, tapi karena air mata pian. Janah takut kalau ibunya menangis, karena air mata ibu itu lebih berharga daripada dirinya. Setitis air mata ibu ni jatuh karena kita, di akhirat 500 tahun menjalani menjauhi surga. Pantas kalau Nabi mengatakan surga di bawah tapak kaki ibu, di bawah ridha ibu. Ridallah fi ridal walidain. Ridha Allah tu berkaitan dengan ridha kedua orang tua. Hati-hati kita kalau ingin selamat. Selamat dunia, pandai-pandailah memelihara air mata ibu. Ingin selamat di akhirat, jaga air mata ibu. Jangan disakiti hati ibu. Hati Janah lain. Namun karena ibunya mau tidak mau, terserah kalau dianggap pamabaik. Mendangar macam itu, jar bapaknya Husin, kita kada lambat lagi. Besok kita akan nikah. Han pa urang kaya. Urang kaya tu selamatan mudah haja urang. Karena urang saraba tukar, aruh ni saraba tukar. Nasi kada mangawa, nukar nasinya, iwak kada manyambali. Bila surung nasi sapiring kasaruan, unjuk iwak hadangan saikung. Batarikan barataan, ditulak ka undangan. Kada nyaman lah. Basaruan pulang urang pangumuman di langgar di masigit. Ada kita nang susah nih, ya Allah, basaruan ja samingguan, nang pilat ha disuruh pulang. Nyata kana bapandir 2 jam kada turun di rumah urang. Kada lambat lah bakakawinan. Ada urang kaya nih buka mik subuh pangumuman. Pengumuman, pengumuman. Di mana suara saya dapat didengar, tolong sampaikan kepada yang tuli. Ada kaya itu kena kada tahu dikisahnya nang tuli. Isi pengumuman. Tanggal sekian, hari sekian, bulan sekian, saya ingin menikahkan anak saya, Muhammad Al-Husin, dengan perempuan Ruhayatul Jannah, yang insya Allah kami laksanakan begitu harinya, sampailah pada saatnya, silakan datang. Demikian, sekian pengumuman, sekian. Nah, handak ka masigit subuh, maka balum azan urang babulik kam pulang ka rumah. Dengar sekian. Manggarak ka bini ka naik. Bangun, Manya ai, napa pulang gin bini bulik di masigit, HP kita tinggal. Kada, jar laki, napa bulik, sekian, jar laki. Bungul, jar nang bini. Urang tua kada baadat. Ai, jar laki saurang nang bungul. Kamu ada dengar kah urang kaya di basaruan panya Husin deh? Pada sekian malam ni. Oh, kaya itu kah, jar nang bini, ayu ai tu. Sama hungangnya. Terjadilah satu pernikahan. Pernikahan urang kaya dan di Arab beda lawan kita. Di Arab tu bila nikah, siang di pelaminan, malam di kalambu. Siang di pelaminan, malam di kalambu. 7 hari, 7 malam. Ada kita, ya Allah, bila imbah nikah ada timbai mintuha tajak. No, laki aluh ai tu ada pisang dua kayu tutup halatannya tu. Nah. Ada hakun kaya itu, kada kawa malam panjang kaya ini. Jadi biar aja siang nah. Bila malam balas jua nah. Ada urang Arab lain. 7 hari 7 malam di pelaminan. Nah, malam yang kedelapan kita lihat bulan madu menjadikan keturunan anak yang beriman. Ini maulah anak beriman, baulah anak di pahumaan. Sambil marumput, sambil nah. Tapi jadi anak ka biawak wara anak. Ini ulun malajari supaya keturunan kita menjadi orang yang soleh dan solehah. Ini baulah anak tu, Bu ai, kada lebih sama lawan baulah wadai pian. Baulah wadai tu handak lamak masinnya, hambar manisnya, waktu adunan dah. Sama baulah anak ni bila handak baiman, waktu baulah tu baik-baik. Selesai salat Isya, Janah badandan, no, bapupur. Kanapa bini ni handak ka kalambu sunat bapupur? Karena laki tu kaina bilanya mancium kada mau ka burit. Pasti ka pipi. Kan, jadi bila handak ka kalambu tu pipi ni pupuri, Bu ai, dahulu. Kalau bisa bagincu. Gincu ni manambah gairah suami. Ni kadang handak ka kalambu bibir aja kayok bapais. Putih bibir maulah laki bagairah. Bila cup ka kalambu, pau kantut. Jam 11 lagi dua ni masuk ka kalambu. Tu jangan disalahkan laki bila laki mawarung tuju ka sabuhur. Kaya apa laki handak betah di kalambu, muha bini kaya burung hantu. Ini mencontoh supaya keturunan kita baiman. Habis dandan, ambil minyak wangi-wangian, disuruh kita tu baharum. Ah, di sini ni banyak ya. Datangi laki ajak tidur, "Bang, malam dah." Cium laki ajak tidur. Lakuakan, Bu ai, macam itu pian, biar anak ampat cucu anam, tatap laki tu bagairah. Ni maulah laki bagairah bila masuk laki saurang pus kantut. Nah, laki mangaluar muha pada kalambu. Husin melihat istrinya sudah masuk ke tempat tidur. Ini suami yang mengerti keadaan istri nih. Ini kebanyakan laki ini kada paham lawan bini. Oh, ni bini ni bapupur malam Jumat. Nah, pian mengerti, Pak ai. Nah, ni tentu minta cium nih. Oh, laki bini ni dandan nih. Nah, tu tentu minta sayangi. Oh, bini ni baistinja nih. Nah, tu mau tentu handak tapakai. Ni kada tahu-tahu marasa bailmu, Allahu Akbar. Salasa ka tarikat, malam Rabu pengajian, malam Kamis belajaran, lalu malam Jumat istri di tempat tidur diabaikan. Kada ingat di bini lagi, amal haja duduk. Berlak, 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 berlak. Berlak, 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 berlak. Bini kam di kalambu mahadangi nah. Suami kada ngarti kewajiban. Masuk jua Husin basahadat sebelum bahubungan. Nah, ini ingat nih. Seumur hidup sakali berumah tangga, sunat basahadat basambung supaya anak keturunannya beriman. Ini kada suah basahadat lagi, magin bulan madu. Aku dengan wan pian ini sayang banget. Sambil tangan pandirna. Sayang banget. Kada pacang baistinjaan lagi. Mai jua bini inggih kaya sama ai jua. Nah, tangan ke bawah. Bismillah kada. Maulah pacang baik. Astagfirullahalazim. Nah, ini Husin nih, dengarkan baik-baik. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim, asyhadu an la ilaha illallah. Diucap Husin, stop, gasan situ. Ruhayatul Jannah menyambung, wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Hanyar nah. Ngalih kada? Kada ngalih. Nah, sesudah terjadinya berhubungan malam pertama, selesai mandian, Allahu Akbar. Mun kita ni kada mandian dahulu kada siang. Kenapa kada jadi mandi? Badusa kah? Kada. Kada bulih kah kada mandi? Bulih aja, kada apa-apa. Tapi bila kita mandi, suci diri, malaikat rahmat mengawasi kita. Kita nih cah kada biar bawaan lagi bila imbah nah. Bini jua nah. Kembali Janah ke tempat tidur. Husin sembahyang sunnah. Minta kepada Allah, "Ya Rabbi, jadikanlah keturunan kami orang yang beriman, bertakwa kepada-Mu, ya Allah, menjadi anak yang soleh dan solehah." Doa. Selesai berdoa, takang Husin. Jam 11. Nah, Janah di kalambu. Masih aja sambahyang. Aduh, dia kabari lain lagi. Malam-malam ini sambahyang aja. Jam 1, masih aja ibadah. Takut Janah. Jam 2, tengah 4, terdengar tahrim di mana-mana tempat ibadah. Janah turun, ambil pakaian, periksa suaminya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kematian suami Janah, jadilah seorang janda. Apa judul cerita? Kemalangan nasib seorang janda atau malangnya nasib seorang janda. Sampailah kepada judul cerita kisah, maka begitulah jumpa dan pertemuan di malam hari ini. Salah dan hilap ulun banyak-banyak mohon maaf. Kita tutup pertemuan dengan sebuah doa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Ya Allah, berilah keselamatan kami dunia dan akhirat, jauhkanlah kami dari azab neraka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.